Belai khe hambai prothom chini social media tei chini oro party ni president chini Tipra Mothani borok gwnang Subudh tei oro Khwipwlwng kamini jotto takhuk tei bukhuk song chwng khwnakha, tini ai khwnakha chini takhuk chini Tipra Mothani block committee ni member Gourango Jamatia bono target khaiwi kaisa yak bai swnajak bum khitharmani. Phiya watwi jorani wngwi tasara boni bhagyo kaham, mwtai boni loge tongmani bagwi kisu khoti wngliya, kintu omono khoti khaiyani hwnwi target khaimani bagwino borok hai khe khikhlai sujak kok. Khe chwng omono no sanai, karon chwng to election phainai thangnai, election kaisa utsob hai, anondo phurtini madhyome se vote rwlaio chwng. Phiya oro bo Tipra Motha bo, CPM bo, Congress bo, BJP hi target khaiwi jodi kebono attack khaiyani thangkha hwnkhe omo ekdum wrong samung, kebo omo ta khaidi, BJP candidate, CPM candidate, Congress candidate kebo ta khaidi, omono khaiyani ta thangdi. Chwng social ni media ni bisingtwi omono sanai, kebo chwng tini oro nukha, boni bhagyo tongwi perliya, khoti wngliya, kintu next o jodi kebo jodi omo hairok khikhlaiyani chesta khaikha hwnkhe chwng suja suji kora protibad khainai. Chwng le bum si khitharya, nokni soklaiwi togano. Kajai omono chwng naiya, khairokno ta thangdi. O chini killa bagma chwng sob somoi santi tongnai, santi bongo khairokni kebo chesta ta khaila thwng. Oro kubunni culture, oro yak bai swnajak chwng omono oboisoi samao chini borok swnaiya. Phatarni sok phaijak, chini borok chok rok khajagwi, rang rok rojagwi, dagwi rok hojakha, bono target khaidi hwnwi. Omo phiya chaya, chwng bishes khai target khaio chini tabokni je oro jaga chini BJP jara candidate tongnai chini Omor Babu, nono chwng social media ni bisingtwi sanai, takhuk nwng hairok tangdi, chwng kebo omo hai sitra samung tanglaiyani thangya, nwng candidate bachakha kaha kok, nwng nini bukhuk bai, nini niti bai prochar khaidi. Kintu oino rokom babe nwng khamphapa vote ma se sinai, bono butharwi, bono bum rwwi, bono pistol bai kogwi jodi nwng vote jitinai akar hwnwi nini bwkha kha khe le omo le wrong kintu. Bui joto tabok mokol khunju kaijak, nwng kokhono ta sadi, buino sikri sokro khaiwi, chini vote no nini BJP o kwlai rwnai hwnwi omo kokhono jibono sombhob wngya, khebo khaimaya. Haini bagwi nono sanai takhuk, chwng khwnao chini khunju o phaio nini nogo kisu chwrai rok chok tok khawi dagaiwi tongo hwnwi khwnao. Chini oro automatic information sok phaijak, habono chwng khaiya tongdi, nwng candidate ni loge bo borok jubok rok tongnai, prochar khaithani tongnai kok kwrwi. Kintu hayani lamao jodi dagwi bono buthar phaidi, bono kokdi, boni nok sogwi rwdi, ako hin dagwi khe sudu BJP ni ya, thung party ni candidate no chwng sao, jodi omo hai hwnkhe le ang Khwipwlwng VC ni in charge wngwi sanai, tei waisa khwna jorao Khwipwlwngo jephani nok kuno kisu khaijak kha hwnkhe chwng bathakya, sal kwthang kwthang se chwng le jobab rwnai. Chwng tini chini prosason no bo sakha, killani OC, chini SDP no bo sakha, sir, naidi, chwng omo chini last sanai, omono nirok control khaidi, omono nirok yago nadi, omono jodi autai nirok control khaimaya khe automatic chwngbo chini yago no omono nanai. Aphuru twma wngnai kebo samaya, pai painai haini bagwi chini borok no dera lainai ta, haini bagwi no joto takhuk tei bukhuk chwng sudu party khainai no hwnya. Chini somajo bibinno Jamatia society bo tongo, chini Khristan ni society bo tongo, o killa amchaio joto society ni chini takhuk bukhuk songno bo koinai. Nirok bo kisa omono nojor khaidi, chwng jate killa o kuno deraya twi khe chwng vote khailainai. Vote je hajak mano supporter rok vote rwnai, kok salainai, kintu phiya oino rokom babe khai khele chwng bahaino oino rokom babe ni jobab rwnai. Chwng kebono kebo kiriya, lebo lachiya, jodi khwnani sini omo hai wnglang khele chwng direct no akromon khainai, chwng kebono rokha khaiya. Hai hwnwi no paithago takhuk tei bukhuk songno khainai, chwng peaceful naio, santi babe vote wngthwng, keboni khoti bwsa bwtwi khoti ta wngthwng, keboni rubber bagan khoti ta wngthwng, nok khoti ta wngthwng, chwng phaidi kaha kwrwng kheno vote rwlainai jani ja hajakmani no. Aswkno koinai bwskango kebo, kebo ta hai ta wngdi BJP, CPM, Congress kebo hai ta wngdi, chwng Tipra Motha bo wngya. Karon chwng control khai tongo. Haini rok hai jodi dagenai jar hwnkhe killa hor chwnglai painai. Chwng jodi control khaiya khe o bum permani double bum per khamung, kintu chwng control khai tongkho. Chini borokno chwng control khaiyo. Jodi omo khaiya khe chwngbo control khaimaya. Chwngbo sombhob wngya khanai. Kajei takhuk bukhuk rok kebo haya lamao ta thangdi. Paithago mono koinai chwng kwchang kwchang khe vote rwlainai. Chwng hai se Goria Puja sena kwcharo chini vote wngnai. Bono chwng kaha kwrwng khaiwi o vote 12 tarik vote no kaha kwrwng khe pai rwlainai, je hajakmano chwng rwlainai, prochar to khainai. Hinkhe paithago swk sanai, jotono no kaha khe tongdi, omo hai bui bai phunukjakmani, buini bosong bai dagejakmani omono kok ta nadi, chwng kaha kwrwng kheno killa o jotono chwng takhuk bukhuk miliwi tonglaibainai. Aswk ani kobokmung ta, haino hambai.